All India Radio Churachandpur Paite program a hong kipuankhiakna FM 101.4 apan ahi. A masa in a ngaikhetute tengteng zingpha. Tu zingkal i hun sia Lamka North Division BYF te akipan in a Pathian phatna la siam tak mai a sakte uh banban a ngaihna i nei dia, tua ban ah naupang hun sia Vungkhawching leh a lawmte akipan in a naupangte toh hun zatna ngaihkhiakna i nei ding. I hun masapen ah BYF Lamka North Division Choir te akipan in a Pathian phatna la Nisimin chih la i ngai ding. Huai na ngaih tak uh BYF Lamka North Division Choir te akipan in a Nisimin chih la ahi. FM 101.4 akipan hong kipuang khia Paite program ahi. Tun a naupang hun seh Vungkhawching leh naupangte akipan ngaihkhiakna i nei ding. Nitak manpha, heutu. Na hon damdam na uh maw? Si, heutu. Oh, nungak tangval ngen na hi ua. Sunday school khong na kai zel uh hia? Si, heutu. A chih leh, na Sunday school a na Bible chang simte uh khat non gen thei diam? Si, heutu. Johan bung 3 chang 16. Bang hang hiam chih leh, Pathian in khovel a it mahmah a, huchiin a tapa tan neihsun a pia hi. Huchia huate'n amah gingta uh, aman that lou a, khantohna hinna a neih zawkna dingin. Oh, na siam lou mahmah ua. La leh siam din kon gingta. Tun a siam leh na la non sa diam? Aw leh, heutunu. Van aksi leng, thilsiamte khempeuh, tuipite leh tangte kilawm, a hoihnate sui seng hilou, tuate sangin Tou Jesu hoih zaw a kilawmna e, ka Tou Jesu. A manphat dan sui seng hilou, aw a thilsiam khempeuhte sang, Jesu hoih zaw ing, aw tuate sangin. Siam lua, tun Nianniang in a Bible chang khat hon gen leh maw? Aw leh, heutunu. Philippite bung 4 chang 6, bangmah lou a mangbang kei un, himahleh thil bangkim ah thumna ngetna kipahthugenna toh na ngetna uh tuh Pathian kiangah theihsak in om hen. Siam lua, Liannu nang la khat non sa nawn diam? Aw leh, heutunu. Kei hon ching Jesu hi, bangmah lau di na keng thum tel leng. Ka ut chiang kon hon ching hiam, ka thou chiangin kon hon kai thou hia, tan ka thei ngei lou. Ka guk chiangin hon pang Jesu hi, sisan chiangin hon pang Jesu hi, Gumpa Jesu hi. Kei hon ching Jesu hi, bangmah lau di na keng thum zel leng. Ka kap chiangin ka Toupa ding a, ka heh chiangin ngaihdam ka ngen ta, hong ngaidam ding hi. Kei hon ching Jesu hi, bangmah lau di na keng thum zel leng. Siam lua, a chih leh na nungak ua, na tangval lua ua, ken tangthu khat kon hilh dia, na za ut uh hia? Si, heutunu. Nidang lai kha, lou khou mi khat om in chin. Lou khou mi na thei uh hia? Si, heutunu. Sapau bangchi chi leh? Farmer. Oh, siam lua maw. Aman kha ta pasal li nei in chin maw. A tate kha kisual sual mai uh. Cha, naupang hai mah bang a maw. Lian chu lian ta uh leh kisual maw in chin kha. Chih leh pa uh lungkham lua in chin. A ngaihtuah tuah mai lungkham lua. Bangchi leng kisual thei, kisual tawp thei diam chih gen in chin kha. Cha ngaihtuah tak a idea khat hon puak chiu. Bang a idea chih leh, a ta chan sam in chin. A tate kiang a, chiang, lian lou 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 maw. Nih tuak khat chiat in hon tawi ua chi maw. In chin huai hon tawi kha, aman, amaute kiang a, tun a na chiang kang tawite uh khat chiat la un la, hon sutan sin di uh leh chi maw. Chih tak a, hon sutan ua leh sutan zou. Chih leh, a pa'n a gen nawn in chin, tun a na chiang tawite uh kha, a dangte, a dang pen maw, a suktan louh pen uh kha, hon tawi khawm di uh leh chi chin hon gak, chih tak chiang li hon pha ta maw. Chiang li hon pha chiang a, tun a hiai suktan sawm di uh leh hon chi chu. A lian pen a kipat a neu pen tan hon suktan sawm chiang a suktan zou lou maw. Huai hon suktan zou lou chiang a pa'n bang a gen chih leh kha, tua hiai chiang kang na suktante kha, khat khat a om chiang a suktan zou chin a, hileh a om khawm chiang a suktan zou lou. Huai bangmah kha, nou na kisual sual chiang a min, nou hon suk thei maw. Chih leh leh, na pan khawm chiang a kuaman hon an zou om lou di. Chih leh, na thei chiang leh leh ka tangthu gen. Si, heutunu. Tua i tangthu gen bang a gen lou di chih leh, pangkhawm di, kisual lou di maw. Unau pangkhawm di, lawm leh vual pangkhawm di. A chih leh, tun a, Liannu in a, Bible chang khat hon gen nawn diam? Aw leh, heutunu. Romte bung 4 chang 7. A tat leng nate uh ngaihdam a om leh a khialhnate uh khua omte chu a hampha uhi. A chih leh, Hoihkim in a la khat hon sa leh. Sun leh zan in angelte'n ka hon zin hi Toupa'n. Sun leh zan in angelte'n ka hon zin hi. Tun kei ka ihmu ta dia, angelte'n ka hon zin hi Toupa'n. Toupa aw ka kha ken in, angelte'n ka hon zin hi. Sun leh zan in angelte'n ka hon zin hi Toupa'n. Sun leh zan in angelte'n ka hon zin hi. Siam lou zel maw. Siamlian in a Bible chang khat hon gen nawn leh. Romte bung 10 chang 9. Na kam a Jesu Toupa ahi chih na guk a, misi lak a kipan Pathian in a kaithou chih na lungtang a na gintak leh hotdam in na om ding chih. Na siam thei lua ua, na nungak thei lua, na tangval thei lua maw. Hiai tan in i hun sak dia hilele, mangpha khang na kawm in a, a last na din a, na khat hon sa un aw. Aw le, heutunu. Tuni mi pe ko le kai, Jesu ni thumna zan in, ama phatin la sa ni, i kumpi Toupa Jesu. Naupangte na vek un chibai. Tuni Tua i na ngaihtak, Vungkhoching leh a lawmte akipan naupang hun seh ahi. FM 101.4 akipan hong puang khia Paite program ahi. I la ngaih i sunzom ding a, BYF Lamka North Division Choir te akipan in a, i hun om lai teng in a, Ka nei ta chih la i ngai ding. Tu zingkal hun seh a ding a phatna la i ngaih theih hiai teng hi. All India Radio Churachandpur tuni tak hun seh in a Paubiak leh a lawmte akipan Pathian phatna la i ngai dia, tua banah naupang hun seh Nengnem Kim leh naupangte apan ngaihkhiakna i nei ding. Tun zinglam, dak 6 leh minute 40 a gin ding toh kitanin i hun uh bei ding ahi ta a, mun chia Paite program ngaikhetute tengteng tuni hun zat nuam.